warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pengiring berep-rep syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pengiring berep-rep berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahibul Fadilah Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Tarifuddin Ar-Rahmani, saq berep-rep pelungguh tetiang niki cintai, hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, senenten neman pelungguh tetiang piringan pengajian, terlebih dahulu tiang yaq sampean ojok pelungguh sami bahwa saq besedekah leq malem saq mangkin niki ojok pelungguh tetiang jamaah zikir Majelis An-Nur niki, saq pertame Idri, nggih, kance Sumardi. Saq kedue Husnul Khotimah, senine siq Kordi. Tengiring keriuk-keriuk bacaan Suratul Fatihah ojok selapuq keluarge Idri saq leq tempos maupun leq mbe pun juaq taoq, saq lalo merantau tuntut ilmu, saq lalo merantau tuntut rezeki. Kemudian untuk selapuq keluarge Sumardi saq deriki maupun mbe pun juaq taoq keluarge nike, baik nike saq lalo merantau tuntut ilmu, saq lalo merantau tuntut rezeki, saq masih idup maupun saq sampun bilin dunie, maraq nike masih selapuq keluarge saq langan Husnul Khotimah, saq leq derike leq Batu Asak, ataupun leq mbe pun juaq taoq keluarge nike, baik nike saq masih idup, saq sampun bilin dunie, saq lalo merantau tuntut rezeki maupun saq lalo merantau tuntut ilmu, tengiring beriuk-beriuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tetep dalem lindungan Allah, tetep tejagaq tepeliharaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bibarakati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selanjutne untuk selapuq pelungguh tetiang niki, jamaah Majelis Zikir An-Nur niki, tengiring beriuk-beriuk bace Suratul Fatihah untuk diriq, untuk inaq amaq papuq baloq mbiq keletok sampai seterusne, untuk selapuq keluarge saq masih idup maupun saq sampun bilin dunie, saq lalo merantau tuntut ilmu maupun saq lalo merantau tuntut rezeki, terlebih untuk selapuq keluarge pelungguh tetiang saq sampun bilin dunie. Sanget isiq harepan pengater leq pelungguh tetiang niki. Mawinan nike tengiring beriuk-beriuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq teampuni selapuq dose salaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq keluarge-keluarge pelungguh tetiang saq sampun bilin dunie nike, dait adin saq tekican nikmat dait rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kubur. Bibarakati Al-Fatihah. A'udzu billahi. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak Ibu jemaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq tengiring beriuk-riuk sambung hati ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq tekican keberkahan ilmu-ilmu saq pelungguh tetiang piringan, leq saat pelungguh tetiang saq ikuti pengajian-pengajian saq tesampean siq para tuan guru-tuan guru saq taoq pelungguh tetiang piringan pengajian nike. Mawinan nike silaq tebiaseang diriq leq samping saq piringan pengajian nike, sambung ate angen rase kesadaran ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, paling kurang keaktifan zikir ate, Allah, Allah, Allah. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngipian ilmu, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berhak jaq ican pelungguh tetiang niki pemahaman terhadap ilmu-ilmu saq tesampean isiq beliau-beliau guru-guru pelungguh tetiang nike. Kepada Sahibul Fadilah Al-Mukarram Adinda Tuan Guru Haji Muhammad Arifuddin Ar-Rahmani, waktu dan tempat tiang tawagan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Yang tiang hormati dan yang tiang pengosami, ta'zimi, Kakanda Ustaz Muhammad Sarja, Kakanda Ustaz Muhammad, Bapak Ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh, para penginsir, lengkapnya jamaah majelis ilmu, majelis zikir, laki bini yang insyaallah mudah-mudahan tiang pelungguh selalu dalam lindungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur selalu tebareng-bareng aturin tipaq hadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebareng-bareng ucapan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur tipaq hadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keliruan paice nikmat, nggih, karunia berupa sehat, sempat, umur, iman, Islam, hidayah, dan taufik serta lueq ruan nikmat paice Deside Allah Ta'ala saq ican tiang pelungguh. Mawinan nike sebagai tanda syukur tiang pelungguh ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampunan tiang ibuk-ibuk, sampunan tiang abot-abot untuk selalu dan sering kareng-kareng terucap kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Sehingga Deside Allah Ta'ala dalam satu riwayat pernah, nggih, mewahyukan Nabi Musa alaihissalam. Manik Deside Allah Ta'ala tipaq Nabi Musa, "Ya Musa, uskur li haqqas syukri." Wahai Nabi Musa, hendaklah engkau bersyukur terhadapku sebenar-benar syukur. Syukur ojok aku secara sah, saq tetu-tetu dan teparan syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabi Musa matur tipaq hadarat Deside Allah Ta'ala, "Ya Rabbi, ma haqqu syukri?" Eh, Neneq kaji, sai yaq mampu eleq umat kaji, eleq panjak kaji yaq syukur secara hak, secara hakikat. Berembe entan yaq syukur secara hak, base Nabi Musa matur tipaq hadarat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ya Musa, iza arafta ni'mata zalika minni, fahuwa haqqus syukri." Wahai Nabi Musa, ketika taoq bahwa nikmat nu tetu-tetu dateng langan Aku, manik Allah Ta'ala, maka itulah yang disebut dengan syukur yang sebenarnya. Syukur saq secara hak, tiang pelungguh inget nikanan bahwa nikmat niki ialah semata-mata perbeng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh hadir leq kesempatan malam mangkin niki, kadang tegeraqan ate angen isiq Deside Allah Ta'ala. Tiang pelungguh mampu telangkahan naik leq gedeng masing-masing hadir leq majlis ilmu, majlis zikir, karena tiang pelungguh tegeraqan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh teinget, karena tiang pelungguh niki pun masih teican inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari napi bila tiang pelungguh tewikanan bahwa nikmat, baik nikmat zahir maupun nikmat batin, niki semata-mata langan Deside Allah Ta'ala, berarti nikilah syukur yang sebenarnya maring Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, wah syukur saq paling solah, syukur secara hak. Ya, pun laeq, napi ne teparan Imam Hasan Al-Bisri bebase, saq teparan syukur, makna syukur base Imam Hasan Al-Bisri, "Ru'yatul mun'im la ru'yatun ni'am," base. Tepandang orang yang memberi nikmat, la ru'yatun ni'am, sampunan yaq pandang nikmat niki. Tiang pelungguh temakin tingkat sehat, ndaq tepandang sehat niki sai julu saq bengaq sehat, yakni Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh tebedoe rezeki kepeng bena kebon bakat, sampunan tepandang kepeng bena kebon bakat niki. Sai ican rezeki niki ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah makna syukur, ya base Imam Hasan Al-Bisri. Ya, Imam Hasan Al-Bisri niki salah sopoq daripada ulama ahli sufi. Ya, ulama ahli tasawuf lebih dalam pandangan daripada ulama-ulama ahli tasawuf. Mawinan nike tiang pelungguh ngisi tiang sopoqan syukur jok Deside Allah Ta'ala melalui majlis saq baraq mangkin niki, yakni tezikir kena la ilaha illallah. La ilaha illallah, ndeq naraq nene yaq ican tiang pelungguh te rezeki kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian la ilaha illallah, ndeq naraq nene yaq ican tiang pelungguh sehat illallah, kecuali Allah. La ilaha illallah, ndeq naraq nene saq idupan tiang pelungguh kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alhamdulillah, kehadiran tiang pelungguh leq kesempatan malam mangkin niki sebagai bukti tanda syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dait salam selalu tawasulan sampean tipaq Nabite Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak para hadirin, ibu-ibu para hadirat, az-zakirin wa zakirat, jamaah majelis zikir An-Nur yang insyaallah mudah-mudahan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru sampun di dalam mukadimah yang disampaikan oleh Kakanda Ustaz Muhammad Sarke, bahwa leq malam saq mangkin niki araq sebagian leq tiang pelungguh nggih menginfakkan, mensedekahkan sebagian harta benda leq majlis saq mulia, majlis saq sin solah, majlis saq sin bagus leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena niki adalah salah satu perintah yang sangat dianjurkan oleh Allah. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun memanik, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Wa anfiqu mimma razaqnakum, dan hendaklah kalian nafkahkan sebagian daripada rezeki yang telah Aku berikan kepadamu, manik Allah Ta'ala. Jadi dalam kalimat anfiqu niki lamun dalam ilmu nahu niki teparan fi'il amar. Niki fi'il amar yang dimasuki oleh wawul jamaah. Selapuq tiang pelungguh teanjuran, sangat teanjuran siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menafkahkan sebagian daripada harta benda saq sampun ican siq Deside Allah Ta'ala. Piran taoq nafkah? Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sendeqman saq tebeng umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih sai leq idup leq dunie niki tiang pelungguh. Sengaq napi? Sengaq lemaq ketike tiang pelungguh tame ojok alam barzah, pindah alam, leq alam dunie ojok alam barzah, yakni pembatas antara dunie kance akhirat, leq derike ie timbul penyesalan. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Ko taoq temuni suhat saq ninggal, suhat saq tame dalem kubur. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Neneq Kaji, seandai tekaji niki yaq tangguhan umur tekaji araq sesaat. Yang tunda kematian tekaji araq sesaat. Fa asaddaqa wa akun minas shalihin, yaq kebihan, yaq kekedu umur saq sesaat ni untuk beramal sedekah jok tekaji. Ye, wis, laguq wah dalem kubur, kata. Niki dalem hal saq niki, ialah tiang pelungguh, nggih aran alam barzakh, beratur sabar, yakni alam pembatas, maka ada hak kewajiban tiang pelungguh saq masih hidup di dunie niki. Ie isiq teater, ie isiq te, napi unin teparan hadiahan. Ruan semeton jari inaq amaq tohu baloq saq sampun ninggal dunie, ninggal dunie. Sengaq napi pun juaq ruan amalan tiang pelungguh atas dunie, ketike teniatan jok dengan saq mate, wajib tesampeang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kitab Al-Wasaya Al-Mustafadah daripada Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Samit, leq derike seorang ulama, Al-Imam Muhammad bin Ali Asy-Syaukani rahimahullahu ta'ala. Beliau bebase, "Inna lil insani ay yaj'ala thawaba amalihi li ghairihi, salatan kanat, aw sauman, aw hajjan, aw sadaqatan, aw qira'ata Qur'anin, aw ghaira dzalik min jami'i anwa'il birri, wa yasilu dzalika ilal mayyit wa yanfa'uhu," base. Niki base ulama, aran Imam Muhammad bin Ali Asy-Syaukani rahimahullah. Inna lil insani ay yaj'al. Sungguh bagi tiang pelungguh saq jari manusie, saq jari panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay yaj'ala thawaba amalihi li ghairihi. Ini teniatan pahale amal tiang pelungguh li ghairihi, untuk orang lain. Nah, makin tiang pelungguh saq masih hidup, ini beramal, niatan untuk orang lain. Apakah orang lain niki masih hidup ataukah wah ninggal dunie? Niki. Ie makne ay yaj'ala thawaba amalihi li ghairihi. Bahwa ia jadikan akan pahala amalnya untuk orang lain. Salatan kanat, apakah niki ibadah salat? Adeq tiang sembahyang, boten niatan hadiahan pahale sembahyang. Niki, ojok dengan lain, ojok keluarge saq sampun ninggal dunie, misal. Au salatan kana au sauman, atau pahala ibadah puase. Aos hajan atau pahala ibadah haji. Ane tiang pelungguh, sampun belinan Pangeran, bini laki atau semeton, ini kebelianan badal haji. Lamun mangkin niki masalah taun saq rubin doang. Bulan haji saq rubin niki masalah niki. Nah, ndeq naraq dengan beni terimaq badal haji siq sulit nih. Siq seken karena siq ketat nih, leq Mekah niki harus syarat niki tame Masjidil Haram, tame Arafah, harus bedoe tasrih nusuk, boleh keparan. Nah, jadi tasrih nusuk niki ya mahal. Ya mahalan biaya niki derike kaji tambang jamaah haji meno wae. Niki siq mahal. Nah, sehingga rubinan batu-batu niki ndeq siap untuk menerima badal haji niki, kecuali yang tertentu-tentu lah, barang niki. Nah, ndeq jamaah kuliah badal haji mana-mana badal umroh, barang niki. Ane tiaq temaq tican sampean niat solah talu tunaikan ibadah umroh, tutuq tadonan dengan toaq badal umroh. Nah, kemudian au sadaqatan atau ini tekeiman pahala sedekah. Pahala sedekah niki teniatan ojok Pangeran atau dengan toaq atau sampun dengan dunia atau keluarga selapuq secara umum. Au qira'ata Qur'anin atau bacaan-bacaan Al-Qur'an, bahasa Imam Muhammad bin Ali. Au ghaira dzalik min jami'i anwa'il birri, atau semoga amalan-amalan saq solah. Mbe juaq ruen pegawean-pegawean saq solah, amalan tiang pelungguh saq solah, ini teniatan pahala niki untuk orang lain atau dengan saq ninggal dunia, wa yasilu dzalika ilal mayyit wa yanfa'uhu, wajib kesampean untuk dengan saq mati. Wa yanfa'uhu, dait sangat siq bermanfaat, bahasa ulama. Niki bahasa ulama juga. Niki karena tiang pelungguh leq dalam mazhab Imam Syafi'i, niki bait dalil dalam Al-Quran. Nah, ndeq dalil dalam Al-Quran, bait dalil dalam hadis. Nah, ndeq dalil dalam hadis, maka mengambil dalil daripada ijma para ulama. Nah, ndeq dalam ijma, maka mengambil dalil dalam kias. Nah, jadi niki ijma para ulama. Sebab, nah, mangkin mbe dalil maiq leq dalam hadis Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun menerangkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani. Napi basen beliau, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma 'ala ahadikum idza tasaddaqa bi sadaqatin tatawwu'an." Ya basen Nabi, "Ay yaj'alaha an abawaihi fayakuna lahuma ajruha wa la yunqasu min ajrihi syai'un." Ma 'ala ahadikum idza tasaddaqa bi sadaqatin tatawwu'an. Nenten naraq salah sopoq leq tiang pelungguh ketika te besedekah, yaitu dengan sedekah tatawwu', arti sedekah sunnah. Sengaq sedekah niki araq due. Araq sedekah wajib, araq sedekah sunnah. Sedekah wajib, ie saq teparan zakat. Nah, niki, ie menunaikan ibadah zakat. Niki sedekah wajib. Nah, lamun sedekah sunnah, barang niki, bah sedekah sunnah. Andai tiang besedekah mana-mana aiq segelas, niki termasuk sedekah sunnah, ie nenten, Pak. Nah, nenten araq leq tiang pelungguh ketika besedekah dengan sedekah sunnah, ay yaj'alaha an abawaihi, kemudian teniatan ojok dengan toaq, teniatan ojok papuq baluq mbiq keletok toker goneng, bisa selapuqan semeton jari te niki. Fayakuna lahuma ajruha, maka mauq doang pahala selapuq. Mauq doang pahala sedekah lantaran ni, lantaran niat. Nah, mangkin jadi pertanyaan. Nah, ite besedekah ni angkaq ke dengan lain yang mauq pahala base. Lanjutan base Nabi ibarat kaya bunda sekolong-kolong tak baca hadis niki. Wala yunqasu min syai'in, wala yunqasu min ajrihi syai'un. Ndeq tiang pelungguh saq beramal sedekah sedikit pun ndeq tapaq tekurangi ganjaran pahala siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh te niki saq beramal mauq, ndeq tiang pelungguh saq niatan pun masih mauq. Due-due jari tengical siq Deside Allah Ta'ala. Nah, mudah nike, ya, alhamdulillah, Ya, mudah-mudahan tiang pelungguh para jamaah laki bini dengan majelis-majelis saq mulia saq maraq mangkin niki, ane selalu tetap hadir, selalu tuntut istiqomah, leq tane araq kelebihan rezeki tiang pelungguh, ane mudah-mudahan adeq araq entan berniat untuk menginfakkan sebagian harta benda di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kehadiran tiang leq deriki di majelis tiang pelungguh ndeq dapat tumben. Hadir niki kan tetep tiang pelungguh sampun pade wikangan niki, nggih. Jadi alhamdulillah, niki sekedar informasi deh. Ya, betenyaq lah niki. Ndeq dapat ngene niki buat betenyaq. Niki beda ngene aja betenyaq niki, ampure. Niki kebetulan di pondok tiang, yakni di Pondok Pesantren Tarbatus Sibyan Darussalam. Nah, mangkin niki rencana dari samping pondok niki kebebasan lahan, nggih. Kebebasan lahan untuk perluasan bangunan pondok. Aran dan bija jari niki lemaq, lemaq, ciri lueq jari kanak-kanak niki. Makin luas, apa, serepekan, atau pondok, atau takaq, bija jari, itu niki ada. Abang dia santan, barang nike. Nah, tentu, tiang sangat mengharap niki dukungan serta doa pelungguh sami selapuqan para jamaah niki. Seandainya araq kelebihan rezeki, ane silaq tebareng-bareng, tekureo-kureo, adeq mauq milu mane-mane nggih, semeter mane-mane sejengkal, barang niki. Laguq sejengkal tanaq sampai pitu ramping tanaq niki, nggih. Nah, iye ke, anu, insyaallah, nah, kami, pengurus, selapuq pada pengurus araq leq pondok, niki bedoe inisiatif, yakni baraq biase. Napi baraq biase niki sebar amplop niki, nah, niki, nah, insyaallah mungkin lemaq pada sebaran niki sampun siq araq jok bersih aris anak niki. Untuk amplop niki lon niki sampai niki sekitar informasi serta tiang mengajak pelungguh sami untuk teberkriuk bagian kepada minggu berwakaf mane-mane silakan untuk membebaskan lahan perluasan Pondok Pesantren Tarbatus Sibyan ila Darussalam. Tentu dan harapan dan doa kita bersama, dan mudah-mudahan oleh pondok niki ada sanu lakukan dijajari makin doang niki samuri gawe si piro lebih petang kasih. Mule ndak terima, ada terima kasih lagu. Nah, itu kita mendaftar di mana SMK mungkin. SMK piro mendaftar ada itu. Berjari sama bagi kita. Insyaallah, mudah-mudahan bisa selalu diikat istiqomah. Ada naraq memang ya ater pelungguh sami setelah ke bilin dunia niki. Yang sering dia sampaikan di dalam suku kisah, ya, bahasa Nabi, "Innallaha ta'ala azza wa jalla la yarfa'u lil abdi ad-darajah." Allah Ta'ala lemaq di jelo kiamat yang angkat derajat sopoq panjak. Sampai panjak niki matur kepada Allah Ta'ala, "Ya Rabbi, anni li hadhihi darajah." Nenek kaji mbe tanggal gemuk, pangkat derajat kemuliaan sami kesolah pamunduk tu. Ane gunane Allah Ta'ala bi du'ai waladika laka. Oh iya, wah sebab saselalu berdoa si dengan si anak, naik atas dunia, atas dunia. Nah, ini kita harapan. Jadi, lamun tiang harapan biji jari tadi satu berdua, jangan atau sekolah di pondok doang, ada ni dia ni. Nah, biasa lebih kuasa, lebih pintar, memang ketika tiang pelungguh ni belinan dunia niki. Mudah-mudahan ya tiang pelungguh para jamaah biasa selalu tiga sehat walafiat, panjang umur, tetap iman dan agama Islam, dan ada mati dalam keadaan husnul khotimah, yakni mati dalam ucapan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Para bahasa Nabi, "Man kana akhiru fi kalami fi dunya la ilaha illallah dakhalal jannah." Saya penutup hidup di dunia tahu ucapan kalimat la ilaha illallah, wajib dalam surga bahasa Nabi. Ada iya waktu biasa ni, dia bermakin ni, niki, majlis niki, kalau dia biasa ni, dia tertawa lah, langsung mesra, nggak tahu, nggak tahu. Aneh kan, niki dia makan tuntun aja, dia tak tahu ucapan. Namun dia biasa dia dalam majlis zikir, alhamdulillah. Mungkin sekedar niki, sebuah atur, kurang lebih dan maaf, akhir kalam, semasa.